Taqsiṭ n Yusuf ɛalayhi ssalam ara d-kemmleɣ ass-agi di tedwilt tis sebɛa, taneggarut. Ihi uqbel ad d-bduɣ awal, ad d-iniɣ: Lḥemdulillah, wassalatu wassalam ɛala rasulillah. U daɣen uqbel ad d-iniɣ, mada bikum ad aɣ-tɛawnem, mačči s kra n cci neɣ s kra n yedrimen, nettnadi kan laǧer sɣur Rebbi sebḥanu, walakin ad s-txedmem kan like i les vidéos-inu, u daɣen ad tabonnim ɣer la chaîne-inu, u ayagi yettɛawan i wakken-nni les vidéos ad lḥunt, ad tent-walin akter n lɣaci, u daɣen ad nawi laǧer, ula d kenwi ad tawim, am akken i d-yenna Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: الدال على الخير كفاعله. Inek win ara imlen abrid yelhan, abrid n lxir, am win i t-ixedmen. Yettsemma akkenni ara yawi ttwab am win akkenni i t-ixedmen. Wwḍeɣ-d abrid iɛeddan ɣef akkenni Yusuf ɛalayhi ssalam imlal netta d watmaten-is di tikkelt tis snat. Imir-nni yenna-yasen: Aql-i d nekkini i d Yusuf. Nitni mmektin-d ccer i d as-xedmen, walan-t sani yewweḍ, yuɣal d lwazir, baɛd mi t-ḍeggren ɣer lbir i wakken-nni ad thennin deg-s. Imir-nni ccɣel nneḥcamen, neɣ ur ufin ara sani ara rren iman-nsen, mi walan Yusuf zdat-sen, ruḥen-d i wakken ad d-mmetren ar ɣur-s, i wakken-nni ad asen-d-yefk kra n lqut. Yenna-d Ṛebbi sebḥanahu wa taɛala: قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. Nnan-as: Wallahi, atan Ṛebbi ifḍel-ik neɣ yerra-k axir-nneɣ, u nekni i nella neɣleḍ, nekni nella neḍlem. Ihi Yusuf ɛalayhi ssalam ur yebɣi ara ad sen-d-yesmekti ayen i d as-xedmen, ur yebɣi ara ad asen-yeṭṭef cceḥna. D acu sen-yenna? Yenna-yasen: لا تثريب عليكم اليوم. Yenna-yas: Ulac alummu ass-agi fell-awen, يغفر الله لكم. Ad awen-isemmeḥ Ṛebbi, yedɛa ɣer Ṛebbi wakken ad asen-isemmeḥ. Yenna-yasen: وهو أرحم الراحمين. Yenna-yasen Ṛebbi sebḥanu d win i yellan yeɣleb akk wigad ireḥmen, ṛṛeḥma-ines tewseɛ, ur tesɛi ara tilas. Ihi akka, Yusuf ɛalayhi ssalam yenna-yasen: Uɣalet ɣur baba-twen, awit yid-wen aqendur-agi inu, serset-tt ɣef wudem n baba, ad yuɣal yettwali. Ihi am akken teẓram, baba-tsen yuɣal almi yedderɣel seg uɣbel akked leḥzen, imi d as-ruḥen sin warraw-is, Yusuf akked gma-s Benyamin. Yenna-d Ṛebbi sebḥanahu wa taɛala: اذهبوا بقميصي هذا وألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. Yenna-yas: Ddmet aqendur-agi, awit-tt yid-wen, serset-t ɣef wudem n baba, ad yuɣal yettwali, awit-d baba akked yemma, tawim-d akk wexxam-nwen irkelli. Ihi akka Yusuf ɛalayhi ssalam d lxir i sen-yerra i watmaten-is, i wakken ad ten-id-yawi ɣer Miṣr, anda i yella lqut, anda i tella lewseɛ n temɛict, i wakken ad iwali baba-s akked yemma-s, i wakken-nni ad mlilen irkel baɛd mi mfaraqen acḥal n lesnin. Yenna-d Ṛebbi sebḥanu: ولما فصلت العير, inek asmi i qrib ad awḍen ɣer tmurt-nsen, قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. Yenna-yasen i wigad i yellan deg uxxam ur ddin ara, yenna-yasen: Atan sfuḥeɣ rriḥa n Yusuf, ma yella ur s-teqqarem ara, aql-i bbehbaɣ. Yenna-d Ṛebbi sebḥanu: قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. Nnan-as, gullen s Ṛebbi, nnan-as: Aql-ak tibbehbit-nni i tebbehbaḍ uqbel, i mazal ur k-teffiɣ ara. Amek ara tesfuḥeḍ rriḥa n Yusuf i iruḥen acḥal ay iseggasen ayagi? Ihi yenna-d Ṛebbi sebḥanu: فلما أن جاء البشير. Inek asmi i d-wwḍen, kecmen s axxam, win akkenni i d-yewwin aqendur-nni n Yusuf ɛalayhi ssalam, isers-it ɣef wudem n baba-s. Yenna-d Ṛebbi sebḥanu: فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. Ihi imir-nni baba-tsen yuɣal yettwali. Yuɣal-it-id yeẓri i d as-iruḥen d lesnin ayagi. Ayen yellan deg ufus n Ṛebbi, kullec yeshel. Am akken i d-yenna Yusef uqbel, yenna-yasen: إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Win ara iḍuɛen Ṛebbi, win ara iṣebren, Ṛebbi subḥanu ur s-iṭṭeggiɛ ara lxir-is, ur s-iṭṭeggiɛ ara ṣṣber-ines. Yenna-yasen baba-tsen i warraw-is, yenna-d Ṛebbi subḥanu: قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. Ini-as: mačči nniɣ-awen uqbel ɣef akkenni nekkini sɛiɣ lɛilm ɣef Ṛebbi subḥanu ayen ur tesɛilem ara kenwi. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. Nnan-as: a baba-tneɣ, semmeḥ-aɣ yakk ayen i nexdem. Steɛṛfen yakk s lɣelṭat i xedmen, aql-aɣ neɣleḍ, إنا كنا خاطئين. Baba-tsen isemmeḥ-asen, yenna-yasen, yenna-d Ṛebbi subḥanu: قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. Ini-as: atan ad ḍelbeɣ Ṛebbi i wakken-nni ad awen-isemmeḥ. Atan d Lɣafur, d win yettsemmiḥen i win ara d-yuɣalen s abrid, d Ṛṛaḥim, yesɛa ṛṛeḥma-ines tewseɛ i wigad yellan d lmumnin, i wigad i t-iḍuɛan. Ihi akka Ṛebbi subḥanu yeḥka-yaɣ-d ɣef akkenni Yeɛqub ɛalayhi ssalam yakk d warraw-is ruḥen-d ɣer Miṣr. Wwin-d akk lwacul-nsen, ruḥen-d ɣer Miṣr ɣur Yusuf ɛalayhi ssalam. Yenna-d Ṛebbi subḥanu: فلما دخلوا على يوسف, asmi i d-wwḍen, kecmen-d ɣur Yusuf ɛalayhi ssalam, آوى إليه أبويه, imir-nni yuzzel ɣer baba-s yakk d yemma-s, iẓmeḍ-iten ar ɣur-s. وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. Yenna-yasen: kecmet-d ɣer Miṣr, dayen ulac d acu ara tagadem, ifuk laẓ, tfuk ccedda. Truḥem-d si tmurt n berra, tettɛicim di berra, tura truḥem-d ar temdint n Miṣr, s amkan yelhan ɣur Yusuf ɛalayhi ssalam i yellan d lwazir. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: ورفع أبويه على العرش. Yessuli, yesɣim baba-s yakk d yemma-s ɣef lɛerc, ɣef lkursi-nni neɣ deg umkan-nni i yettɣimin slaṭen. وخروا له سجدا. Atmaten-is yerkul dinna deg wacḥal yid-sen, baba-s yakk d yemma-s, ihi imir-nni seǧǧden i Yusuf ɛalayhi ssalam. Dagi mačči d aɛbad i ɛebden Yusuf asmi seǧǧden, walakin smeɣren kan ccan-is. Ɛla xaṭer ssuǧud ur iǧuz ara ala i Ṛebbi subḥanu. Walakin di lweqt-nni iǧuz yiwen i wakken ad iseǧǧed i wayeḍ, ma yella yebɣa, yeɛni ad t-yessemɣer neɣ ad s-yerr kra n lxir i d as-yexdem. Seǧǧden watmaten-is di 11 yid-sen, u daɣen yesǧed baba-s yakk d yemma-s. Imir-nni teffeɣ targit i yurga Yusuf ɛalayhi ssalam, i d-neḥka di tedwilt tamezwarut. Imir-nni Yusuf yenṭeq-d, yenna-d Ṛebbi subḥanu: وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا. Ini-as: a baba, wagi d lmeɛna n targit-nni i k-d-ḥkiɣ asmi lliɣ meẓẓiyeɣ. Atan yessufeɣ-itt Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ar tidet. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن. Umbeɛd imir-nni yemmekti-d lxir n Ṛebbi subḥanu, ur d-yemmekti ara akk ayen d-yeḍran n wayen n diri yid-s. Yemmekti-d ala ayen yelhan. Yenna-yas: Ṛebbi yessufeɣ-iyi-d si lḥebs. Ur sen-yenni ara Ṛebbi yessufeɣ-iyi-d si lbir, ur yebɣi ara ad d-yesmekti atmaten-is s cceṛ i d-as-xedmen. Yemmekti-d asmi i d-yeffeɣ si lḥebs. وجاء بكم من البدو. U daɣenni Ṛebbi ixdem-iyi lxir d ameqqran asmi i ken-id-yewwi ar ɣur-i من البدو, seg imukan ibeɛden ɣef temdinin. من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. Yenna-yas ayagi yakk, menbeɛd asmi i d-yekcem cciṭan gar-i yakk d watmaten-iw. Yebɣa ara s-yini ḍelmen-iyi neɣ atan tḍelmem-iyi, yerra am akken-nni llum d cciṭan i ikecmen gar-as yakk d watmaten-is. إن ربي لطيف لما يشاء. Ṛebbi sebḥanu, lecɣal-is yakk lhan, d lxir kan i yebɣa i lɛibad, daymen ayen ara yaɣen n wayen n dir lɛebd, issufuɣ-it Ṛebbi sebḥanu s ayen ilhan, s ayen ilhan di ddunit neɣ ad k-t-ifk Ṛebbi d laǧer d ameqqran di laxert. Ihi Ṛebbi sebḥanu d lmuḥal ad iḍeggeɛ lxir ara yexdem lɛebd. إنه هو العليم الحكيم. Ṛebbi sebḥanu yeɛlem, yeẓra akk lecɣal n ddunit, ayen yellan deg yigenwan, ayen yellan di lqaɛa. Lḥakim yeẓra s anda i teddun lecɣal, yeẓra acimi i yexdem kra n leḥwayeǧ, ɣas ma yella nekni ur neẓri ara. Tikwal ad tent-nwali, ad s-nini acimi Ṛebbi ad d-yefk ayagi, neɣ acimi i yella wayagi. Netta Ṛebbi sebḥanu s lḥikma-ines yeẓra sani ara ffɣent temsalin, ihi d wagi d lḥakim. Ihi akka, Yusuf ɛalayhi ssalam yeckeṛ Ṛebbi sebḥanu, yakk yemmekti-d akk lxir n Ṛebbi sebḥanahu wa taɛala, ur yebɣi ara ad d-yemmekti cceṛ i s-xedmen watmaten-is yakk d wayen n dir i yesɛedda. Ikemmel Yusuf ɛalayhi ssalam ad d-yemmekti lfeḍl n Ṛebbi sebḥanu fell-as, yenna-d Ṛebbi sebḥanu: رب قد آتيتني من الملك. Ini-as Ṛebbi, tefkiḍ-iyi-d lmulk, terriḍ-iyi-d sselṭan. وعلمتني من تأويل الأحاديث. U temliḍ-iyi lɛilm n tirga, lɛilm n ddin. فاطر السماوات والأرض. D keččini i d-ixelqen igenwan yakk d lqaɛa. أنت وليي في الدنيا والآخرة. D keččini i d lwali-inu di ddunit yakk d laxira. D kečč kan i f ad ttekleɣ. D keččini ara d-yeṭṭfen afus i wakken-nni ad iliɣ deg ubrid yelhan. توفني مسلما. Eǧǧ-iyi ad kemmleɣ akka deg ubrid yelhan alamma mmuteɣ d ineslem. Ad iliɣ d win i itebɛen abrid n Ṛebbi alamma mmuteɣ. Ihi twalam, wagi d nnbi, yedɛa ɣer Ṛebbi sebḥanu i wakken ad t-itebbet Ṛebbi sebḥanu, i wakken ad yeqqim daymen deg ubrid n Ṛebbi sebḥanahu wa taɛala. Awal iɛad d acu ad d-nini nekni i yellan d lɛibad i la iɣelṭen deg yiḍ deg wass, nebɛed ɣef ubrid n Ṛebbi, am wakken i ccɣel neḍmen i yiman-nneɣ lǧennet. Ihi lɛebd daymen ad yedɛu, am wakken i ɣ-yemla Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yeqqar-as: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. A win i yettbeddilen ulawen, eǧǧ ulawen-nneɣ ɣef ubrid n ddin, ur nxeṭṭa ara abrid n ddin, ur nteffeɣ ara ɣef ubrid n ddin. وألحقني بالصالحين, u err-iyi-d yawm lqiyama nekkini yakk d ṣṣaliḥin, nekk d lanbiya yakk d wigad yesɛan amkan ɛlayen di lǧennet. Ihi dagi i tfuk teqsiṭ n Yusuf ɛalayhi ssalam, yenna-d Ṛebbi sebḥanahu wa taɛala, yenna-yas-d i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: ذلك من أنباء الغيب. Ini-as wigi lexbarat i iɛeddan uqbel, ulac win i ten-yessnen. نوحيه إليك, nekni i k-t-id-yemlan, lmeɛna-is d Ṛebbi sebḥanu i s-d-yewḥan, i s-d-yemlan taqsiṭ-agi i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. Ini-as-d i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ini-as ur teḥdireḍ ara asmi akkenni i xedmen taxazabit i wakkenni ad s-xedmen cceṛ i Yusuf ɛalayhi ssalam. Ihi akka, yebɣa ad aɣ-d-yini Ṛebbi sebḥanu ɣef wakken i ddin-agi d lmuɛǧiza. Mačči sɣur Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yekka, d Ṛebbi sebḥanu i ɣ-tt-id-yeḥkan. Ayagi d lɣayb, ulac ur yeḥdir ara i teqsiṭ-agi Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D Ṛebbi sebḥanu i d as-tt-id-yennan akkenni i ɣ-tt-id-yessaweḍ Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D wigi i d lanba n lɣayb, lexbarat i yellan ɣaben fell-aneɣ, am wakken i ɣ-d-yeḥka Ṛebbi sebḥanu ɣef Ibṛahim ɛalayhi ssalam, ɣef Musa, ɣef Ɛisa, ɣef lanbiya yarkul i iɛeddan, ɣef lqurun n wigad ikefren, amek i teḍra yid-sen. Ayagi akk yeḥka-yaɣ-t-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. Aṭas n lɣaci i yellan di ddunit-agi, ɣas ma yella tebɣiḍ i merra ad ten-id-terreḍ, ad ten-id-tawiḍ s abrid yelhan, ur tezmireḍ ara ad ten-id-tawiḍ yarkul, cwiṭ kan i yellan n wigad yettamnen. وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. Yenna-yas, keččini tedɛiḍ-ten-id s abrid n Ṛebbi, tenniḍ-asen tebɛet abrid n Ṛebbi, ur sen-tenniḍ ara xellṣet-iyi, ur teḥwaǧeḍ ara kra n lexlaṣ n ddunit. إن هو إلا ذكر للعالمين. Wagi d ddikr, wagi d awal n Ṛebbi sebḥanahu wa taɛala. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. Acḥal n lebyan, acḥal n leḥwayeǧ i d-ixleq Ṛebbi sebḥanu di ddunit-agi, acḥal n lebyan i d asen-d-tewwiḍ, ya Muḥemmed, i lɣaci-agi, i wakken ad k-tebɛen, i wakken ad amnen. Ttwalin-tent akka s wallen-nsen, وهم عنها معرضون, rran-tent ɣer deffir weɛrur-nsen. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Aṭas n lɛibad i k-qqaren nekni numen s Ṛebbi sebḥanu, walakin xeddmen-as acrik i Ṛebbi. Ihi acrik i Ṛebbi sebḥanu d ayen n dir, d ddenb ameqqran, ur ilaq ara ad t-yexdem lɛebd. Ilaq lɛebd ad yeɛbed Ṛebbi weḥd-s. Ilaq lɛebd ad yissin leqder n Ṛebbi sebḥanu, u ad iẓer ɣef wakken-nni ulac win i izemren ad yexdem am lecɣal n Ṛebbi sebḥanu. D netta i d aɣ-d-ixelqen, d netta i ilaqen i wakken ad t-nessemɣer, ad t-nagad, ad t-neɛbed. Ihi yenna-d: أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. Ini-as amek wigad-agi, lukan ad ten-id-yaweḍ kra n lɛadab d ameqqran, u nitni di lɣefla i llan, mebla ma bnan ɣef yiman-nsen. أو تأتيهم الساعة بغتة, neɣ tezmer ad d-tas yawm lqiyama ur bnin ara fell-as, وهم لا يشعرون. Ini-as-d Ṛebbi sebḥanu i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ini-as nekkini wagi d abrid-iw, ad mleɣ abrid yelhan, abrid n Ṛebbi sebḥanu i lɣaci. على بصيرة, s tmusni. Win ara ixedmen ddeɛwa i wiyaḍ, ilaq ad yissin, ad yesɛu lɛilm n ddin, ad iẓer d acu i d lḥeqq, d acu i d lbaṭel, d acu ara yemel i wiyaḍ. أنا ومن اتبعني, nekkini ara ixedmen ddeɛwa ɣer Ṛebbi sebḥanu, akked wigad i itebɛen abrid-iw. وسبحان الله وما أنا من المشركين. Yenna-d Ṛebbi sebḥanu mbeɛd: وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. Ini-as-d i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ini-as lanbiya i d-nceggeɛ qbel-ik, ula d nitni d lɛibad am kečči, si temdinin timeqqranin, mačči deg imukan iḍerfen, mačči di tuddar ibeɛden. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. Ini-as amek ur lḥin ara di lqaɛa ad walin akka n wakka, sani i wwḍen wigad ur numin ara, anida i d-ggran, anda tella taggara n wigad i iɛeddan uqbel. ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. Ini-as axxam aneggaru n lǧennet axir i wigad i yellan ugaden Ṛebbi sebḥanu. Amek ur tessexdamem ara leɛqel-nwen? Amek ur twalam ara neɣ ur tferrqem ara gar tidet yakk d lbaṭel? Mbeɛd ikemmel-d Ṛebbi sebḥanu, yenna-d: حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا. Yenna-d almi ṛṛusul i iɛeddan sɛeddan ccedda tameqqrant, nitni yakk d lqum-nsen, yakk d at tmurt-nsen, imi ɛerḍen i wakken ad ten-id-awin s abrid n Ṛebbi. Wigad-nni ugin, kefren s Ṛebbi sebḥanu. Ṛṛusul yakk d cwiṭ n yumnen yid-sen, almi qrib ad aysen si nneṣr n Ṛebbi sebḥanu, imi aṭas n teɛdawt i d asen-d-yuɣalen. جاءهم نصرنا, yewweḍ-d nneṣr n Ṛebbi sebḥanu, tewweḍ-d tafat n Ṛebbi sebḥanu. فنجي من نشاء, imir nessemneɛ wigad yumnen yakk d lanbiya. ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. Ma wigad i yellan d lmujrimin, wigad i yugin ad amnen, ulac win ara ten-yesmenɛen si lɛadab n Ṛebbi sebḥanu. لا يرد بأسنا عن القوم المجرمين, ɣef wigad i yellan d lmujrimin, ɣef wigad i yellan d iɛdawen n lanbiya. Ṛebbi sebḥanu ifukk-aɣ-d taṣuret-agi n Yusuf ɛalayhi ssalam s laya-agi, yenna-d: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. Ini-ak tiqsiḍin-agi n lanbiya i wen-d-neḥka di Lqur'an d l'exemple, d lɛibra, d ddurus neɣ d les leçons, لأولي الألباب, i wigad i yesɛan leɛqel, i wigad ttnadin abrid n ṣṣeḥ. ما كان حديثا يفترى. Lqur'an-agi mačči d asnulfu i t-id-yesnulfa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d ayen i yexdem lɛebd. ولكن تصديق الذي بين يديه, ayen yellan di Lqur'an-agi d tidet i itebɛen ayenni i d-yefka Ṛebbi sebḥanu i lanbiya i iɛeddan uqbel. وتفصيل كل شيء. U daɣen di Lqur'an-agi ifeṣṣel-aɣ-d Ṛebbi sebḥanu kulci, imla-yaɣ-d yakk ayen i d aɣ-ilaqen di ddunit d wayen ara naf di lḥayat nniḍen n taggara. وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Wigad i yellan d lmumnin, atan ddin-agi, atan Lqur'an-agi d abrid iqeɛden, d ṛṛeḥma n Ṛebbi sebḥanu i wigad yumnen. Ihi akka i d aɣ-d-ifuk Ṛebbi sebḥanu taqsiṭ-agi n Yusuf ɛalayhi ssalam. Ihi ad nedɛu ɣer Ṛebbi sebḥanu i wakken-nni ad aɣ-d-yehdu s abrid lɛali. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuh.